volta di Ines e Giorgia Garau che vi presenteranno Sa Mora Noa. Oi oi, ca ndi tengu cosa 'e fai oi puru. Oh Laurina, ci sesi? Ei, aundi ap'essi, oi. Chi nei? Oh, Giulietta, brinca, Oi là, comenti stas? Tui? Oi oi. E is piciocus brinchillant? Arrumbiaus, eh. Setzidilla. Mellus, mellus. Seu sempri indafarada deu. Aundi E aundi funt is piciocus? Eh, imoi funt a iscola. A iscola? Ei. E ita bant dogna dì? E poita, is fillus tuus non bant a iscola? No, no. Eh, sceti custu scimproriu mi mancat dogna dì, là. Ita est una mora noa custa ca non bant a iscola? Certus. E imoi aundi funt? Arrustiadendi ddus apu lassaus. Solus ddus Ma tenis? candu mai? Ca gei est su babbu oi ca ddu tocat de feria. Oh, e poita posta agatau? No, no, non ndi podit agatai. Oh, e e comenti at essi? Eh, aici est là. Un'atra mora chi non connosciu custa. Eh, là, dogna tanti bandat finzas anche su collocaroi e ddu narat, Lei, signor Caledu, può stare anche ancora in feria. Se c'è qualcosa la chiamiamo. Boh, mai intendiu deu una cosa aici dd'apu, ddu scisi? Scumitu ca est una mora noa custa pura, no? Eh, là, i moras funt sempri cambiendi. Intendit. Propriu custa no dda cumprendu però deu, eh. Eh, là, Laurina. Ddu scis ita faciu deu candu non cumprendu? Depu fai finta 'e non cumprendu. E ita fais? No, care care e toca. Dd'apu nau deu ca ca custa est una mora noa, su propria, no? Eh, là. Giuseppe quella bella tui, oh Gesù Cristu de su Oi cielu. oi, dogna tanti bisongiat a fai a origa grai e aici dda segas in cruciu. Ma ca non siast studiada meda tui gei dda imbentas sa cosa, acciattara siast. Ma narami una cosa, ita cosa cust'ora me innoxi? Là, seu benia po una commissioni in pressi in pressi. Intendemi, mi cremu ca ti fusta perdida. No, bai. Seu benia po ti domandai una cicara de ciuccuru. Oh, ioi, castia, mancu respia tengu, depu andai a fai sa spesa e non ndi tengu. Boi narri ca oi abarru senza caffè. Eh, ma po una borta su caffè si podit pigai finzas senza ciuccuru, eh? Eh, su fattu est ca deu non portu mancu caffè. Eh, certu, bella mia, srubidi unu ciccheri de latti. E ita boi fai? Ma, ancis, est giai mesadì, atru che latti est, est ora de preparai su musungiu. Ah, ma po cussu deu gei non mi disisperu. Ita depi prandi tui? Ih, deu castia oi non sciemu ita fai e apu fatu ous e patatas a fritu. Ih, ous e patata fritas. Gei seu una dixedda disigendiddas. E non ti ddas podi fai? Ora gei nci nd'est ancora, eh. E chini mi ddu fait fai si funt giai prontas? Poita non mi neris ca non mi cumbidas a prandi oi? E ma i Rudù? Papant a solus is pipius? Ah, gei ddu scint aundi seu, candu bint chi est mesidì e non seu ancora torrada, gei. Papant a solus? No, ma bai, tranquilla, tranquilla, ca cussus, candu bint ca non seu torrada, benint totus a mi circai. E aici prandeus totus impari. I aundi prandesi? Innoxi in domu tua! Oh, Gesù Cristu miu. Est un'atra bella mora noa custa, no? Eia là, Laurina, prexada ses? Ite prexada, seu scuartandimì de su restu. Ei, ei, Ces, ces. Oi. Mancu mali ca fusta in pressi. Eia. Ca ti pighit sa pibira, ti pighit. Là, là, inte, funt arribendi, Funt arribendi? Eia là. Bai atobiaddus, bai, bai Ma seu torrendi, là, arribu subitu. Bai atobiaddus, bai. Gigante ca prandit in domu mia oi. Depit essi dificili meda. Ih, depu preparai. Oh Laurina, oberri, non facias brullas ca teneus famini. Non fairi. E poita? Non fairi e non fairi. E coment'at essi? Apu imparau una mora noa deu puru. E ite est custa mora noa immoi? E e pira cotta e pira crua a ora 'e prandi donniunu a domu sua. E aici imparat. Già acabau eus. Cessu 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 cessu. In chi si pighit sa pibida Deu fata sa ciapa oi. Già mi parit chi apu 'etau tropu acua bendita però eh. Boh. Ariosu ariosu. Mi ndi pigu su sciugamanu e totu.